Tainam kong le Minrihei timi tuanbia kan vun i chim hna lai. Kan Lai tuanbia lakah Tainam kong le Minrihei tuanbia hi a tawi nawnmi te ngeih awk a nuam ngaimi tuanbia pakhat a si. Hlanlio piin a rak um cangmi tuanbia a si i kan nu kan pa hna nih an kan chimh lengmangmi tuanbia pakhat a si. Tainam kong timi hi tlangval pa min a si i Tainam kong cu michuak thiam ngai, midawh ngai pakhat a si i an khua an rinhchan ngaimi a si tiah an ti. Cun mah khua ṭhiamṭhiam ahcun Menrihen timi ngaknu dawh ngaingai a um i a tung a tai a ṭhat aa dawh lengah a sam hi sau tuk i a hnulei in a phiak thluahmah mi a si an ti. Cu tikah Menrihei cu a lu aa ṭawl tikhan a har tuk caah a sannak hmun khin a kai i a tang le a sam kha vun thlak. Cuticun phansihawng ciahmi hin a sam cu a ṭawl i nika a vun pho tikah hin a ro hnu cun a tleu i zoh dawh ngai pi khin aa pharh tiah an ti. I cucaah cun hi nu hi ahodah an i tlak bik lai tiah an ruah tikah tainam kong lei in hodah a um tiah an ti. Cu tainam kong ahcun an fonh hna i nu le va an si an ti. Cuticun nuam tein khua an sa i tefa an ngeih hlan an i um kum khat hrawng ah khin tainam kong cu khualtlawn ding aa tim i Kawl lei ah khual ka hung tlawng ta lai. Cucaah inn ah hin rak um ko law, cun a herh ahcun khuami zong hi rak sawm hna law rualchan cingla zong nih ṭha tein rak in veng hna seh. Inn hi ṭha tein rak hrenh zungzal u law chun ah hin cun ralrin awk a um lem lo nain zan ah hin a hlei nih ralrin hau lai tiah a va nih cun a chimh an ti. E an ti. Cuticun Menrihei cu ralring tein inn ah cun khua a sa i rualchan cingla lakin a zumh deuhmi zong aa sawm chih hna i cuticun an umpi an ti. Nikhat cu Menrihei cu a lu cu aa ṭawl ṭhan i a cung sang deuh khan a hung kai i a sam cu a vun ṭawl i khati khan phansihawng cihmi khan a vun ṭawl thluahmah tikah a sam fa fakhat te kha a tlong i ti nih a fenh an ti. Cu ti a vung luangmi te nih cun tiva ah a vun kalpi. Tiva nih cun sam te cu a vun fen i tivapi ah cuticun Kawl khua a hung phan an ti. Kawl khua phanh tikah ngapi nih cu samfa thengmang te cu a dolh ve i cuticun kha Kawl ngatlai pawl sinah khan Kawl ngapi cu a tang hrawng ah a tlon lio khi si. Annih nih cu ngapi cu an rak ruam ngaimi le tlaih an duh tawnmi a si caah cuka ahcun sur an kham i an tlaih an ti. Cu tikah an hun hnu i nga ngan taktak a si ah ngapi pei si hi an ti i a sa cancan i a ril an vun chuah tikah a ril chungah cun samfa sau ngaipi kha an hmuh an ti. Cu tikah ngatlai lak i upa bik pa nih khan cu samfa te cu a zelh ciammam i dingkawk mu tiah khin a chuak an ti samfa fa khat cu. Cu tluk in a sam a ṭhami a rak si kha an khuaruah a har. Mai mi zeidah a si hnga vawlei cung ah bantuk minung hi an um tak ngai hnga maw tiah an ti an i ceih lengmang an ti. Ṭha tein an zoh tikah samfa cu le a si fawn ko i a sam a si ko mei cu ngaknu sam ṭha ngai tiah an ti. Cucaah cun upa bik pa nih kan si ahcun mah hi kan bawipa sinah kan chuahpi ṭha lai kan siangpahrang pa sinah mah bantuk minung cu hmuh khawh kha si sehlaw siangpahrang nupi ah va si sehlaw zeitluk khin dah va ṭhat hnga tiah a ti an ti. Ah si tak an ti. Siangpahrang pa sin cun an va kal i luhnak nawl an hal hna i zeidah chim awk nan ngei tiah an ti tikah ah mah bantuk cu kan hmuhmi te um ko tiah an ti. Cucaah cun kutka cawng pawl zong nih ah mah cucu si awk a si ko nan chim lai kan bawipa cu tiah an ti i an luhter hna an ti. Siangpahrang pa sin an va phanh tikah cun kha kan siangpahrang pa na nun khua sau ko seh. Mah hi ngapi pawchung kan hmuh i minung sam si ko. Kan zelh tikah dingkawk mu tiah a chuak. Cucaah mai minu hi Mi pumrua ṭha mi dawh a va si tal lo hmanh zongah hi tluk samsaumi hi cu vawlei cungah an um lai lo i mah hi va kawl i va hmuh khawh hin ahcun kan siangpahrang nu kan pacang ve sehla cu tluk in a ṭhat hnga tiah an ti an ti. Cu tikah siangpahrang pa nih cun ah a si tak ngai mah cucu nan thil hmuhmi cu khuaruahhar ngai a si tiah a ti i a nupi zong cu zeitindah na ruah mei ruat ve tuah tiah a ti tikah a nupi zong nih ah a si ko ee hi bantuk hi thil khuaruahhar pakhat a si caah mi hoi hna va si taktak si ahcun zei he a ṭhat tuk ko hen cu ka hna a tla ko ti khan a ti ve an ti. Cucaah cun siangpahrang pa nih si ahcun va dong le cu hung kai tuah u law mah bantuk minung an um le um lo hung hlat tuah u. Cunglei ah Lai khua ah cu bantuk minung cu um le an um si hnga. Cu lo cun thawng kan thei hnga lo mei mah bantuk thawng cu nin tiang kan theih balmi um ṭung lo ti khan a ti an ti. E si ahcun kan i zuam lai. Kan i zuam lai i kan va hmuh pingpang ah zei laksawng dah na kan pek hnga tiah an ti ve an ti. Cu tikah siangpahrang pa nih ah cutu cu nan run nih cu ngaknu nu nan run chuahpi khawh a si ahkhan cun laksawng nganpi kan pek ko hna lai. Nannih cu ngatlai nan si, ngatlai nan sinak a let hra in a sang deuhmi nunning ah kan phanhter hna hnga tiah a ti hna an ti. E si cu ṭha ko tiah an ti. Va hna lei ah cun lawng in an hung kai i tiva cu a hme chin lengmang, hme chin lengmang. Cu bantuk thawngpang cu an hlat lengmang i zei ngaingai zong kha an thei fawn lo. An kai lengmang i a donghnak tiva a hmet tuk hnu ah khan lawng cun an ṭum. I mi ṭummi kainak lam cu an kawl tikah Lai khua le hung kaimi lam nganpi pakhat cu an hmuh an ti. Cuka cun an hung kai i lampi ah mi an hmuh hna i ka dua le bia pakhat te hal kan in duh ko hna tiah an ti hna. Zeidah an ti tikah mah hi Lai khua ah hin khua cu a va tampi ko lai si kaw sam a ṭha bikmi ho dah si kha nan theih bal mi ah tiah an hal hna an ti. Cu tikah kha an hmuhmi hna nih khan ah ziah nan thei bal lo ma men rihei hin ta men rihei cu pum he rua he dawh he sam ṭhat he a si a sam hi a ke a phiak thluahmah i a hnuh in aa hnuhmi khi pei si tiah a tom tikah a lu ti a si. Cu tluk cun aa dawhmi le a sam ṭhami si tiah an chimh hna. Cu tikah an i lawm ngai ah kan i lawm tuk si ahcun mah cucu sam ṭhat hi kannih zong kan hei duh ngai ve, kan uar ngai ve mi kha si caah kan in halmi hna kha si ko. Innchung ah na ngei cang maw tiah an hal, hal tik, an hal tik hna khan ah ngei tainam kawng he a um cangmi an si. An i um ka te si mino te an si rih. Fa zong an ngei rih lo ti kha an chimh hna. Khoika dah an um tiah an vun hal tik hna ah hi nan chak te hin Lai khua hun tonter te hi a si ko tiah an ti hna. Ti e kan i lawm tuk ti an ti. Cuticun ngatlai hna cu an hung kal i mah ka cun an hung phan. Cu tikah khoika dah tainam kong inn si ti kha an hlat ve. Tainam kong inn cu an chimh hna. Sihmanhsehlaw tainam kong nih khan a inn kha thap thum in a rak kulhmi khi si. Laiholh cu ruhkulh an ti. Ruhkulh timi cu ralhau hruang bantuk i kulhmi khi si. Zeicahtiah hlan lio ahcun ral a rak tam tuk caah khan le ṭih awk a tam caah cutin tuahmi khi si. Cucaah kha ngatlai pathum va luh kha a fawi ti lo. Kawl le an si lai ngai khan si ve lo i holh cu va thei va chim chawn ko hna hmanh sehlaw mising pi an si tikah khan mah cucu kan va zoh kho hnga maw hihi mi menmen si dawh si ṭung lo tiah an i ti. Inn ah khan an va zoh, a lang khan an va cuanh i cu ahcun men rihei cu ṭhinṭhang cungah a dir i a sam a vun thlak i nitlang ah a pho kha an hmuh an ti. Aw, khikhi pei si ko khi. Cu tluk midawh le samṭhat cu khuaruahhar in mah khikhi kan siangpahrang nu va cang seh zeitluk in dah va ṭhat hnga an ti i luhnak kha le an kawl ngam lo, an thinlung a phan ve caah zei poi lo kan vung kiar lai, mah ti cun kan vung chim ko lai kan siangpahrang pa nih amah a thiamnak in tuah te ko seh, kanmah tu nih cun vun kalpi khawh si lai lo tiah an ti an ti. Cu tikah pakhat pa nih khan ah ka duh le mah ti men men cun a kan zumh lai maw? Lawng ka ro va kal tikah siangpahrang kan ti cu an ka hlen an ka cawh dih ti le a thau kan that lai lo maw? Mah ca cun a sam fate hi zeitin dah kaa khat tal um hnga maw kawl rih kan hau tiah an ti. Cu tikah ah khoikan dah kan hluh hnga tiah an ti. Men Rihei cu innchung le a kal hnu ah khan haukam cun an vate nih ṭhinṭhang pawng hrawng cu an va zoh tikah vanṭhat ah a samfa pakhat a tlongmi te cu an hmuh ṭhan te. Aw kha vanṭhat si te an ti. Mah te cu an zelh an zelh an zelh i dingkawk mu tia ṭhimṭhim cu si. Mah te cu an i put in vung kiar an ti. Siangpahrang pa nih khan mah na rat tlai cu aa ngaih ngaingai mi ka si. A vun hmuh tik hna in a thlalau. Ziah khuidah nan chuahpi kun lo ti khan a ti. Ah Bawipa kan ruat thiam ko. Kan in chim lai a sining vialte cu tiah an ti. A sam an zilhmi te cu an vun put ṭhan. Kha mah te hi a samfa pakhat a lu aa ṭawl dang in a ṭilmi te kha kan char manhmi si. Hi nu hi Lai khua a ummi bawi hrin a si lai. An inn hi ruh in thapthum nan kulhmi kha si luh khawh si lo. Kan nih hna va luh khawh ding ka si lo. Na kan zum lai lo kan ti caah mah hmenh hi thih le nun rin a samfa a tlongmi te kan va char khawhmi te khi si. Cucaah cun hiti amah runpi timi kha cu kannih hna luklak caan cun a si kho ti lo. Nangmah le na ralkap tu nih khan zeitindik ṭuan na la ṭha hnga tiah an chimh an ti. Siangpahrang pa nih cun ah a si kaa lawm ngaingai. Nan ka hleng lai lo tiah ka ruah zeicahtiah a sam dang nan rak put caah hin tiah a ti ve taktak an ti. I cucaah nannih cu ngatlai nan si. Hi vial nan tuah khawh caan laksawng kaan ṭhenh cio hna lai tiah a ti. Tangka songkhoi khat cio a pek hna an ti. Cu tikah siangpahrang pa nih cun a ralkap kha a auh hna i, Kha ra tuah u, hitin si ko hih, tiah a ti a hmuhsak hna i, mah cu Lai khua cun nan hung kal lai i, raltuk hau ramhran hau phun in va um ko u law, tukthah awk a si le nan i tu thah nan tu ko hna lai i nan va tei hna lo a si ahcun rung tli u law nan hawi dang nih nan chanh hna lai. Nan va tei khawh hna si ahcun cu nu cu hauhruang pathum cu nan pah lai i nan lak lai ka sin an runpi lai. Siangpahrang nu a si lai tiah ti hna an ti. Ralkap pawl nih cun e an ti. Ralkap thapkhat pawl cu an hun thlah hna i Lai khua lei ahcun tiva cung cun lawng an kalpi hna i kha kalnak tiang kha cuka cun ngatlai hna nih khan lam hmai cu an sak hna i khua an hung phanh tikah kha maka khua a si ko tiah an ti. Khuami khan zoh tik hna hmanh cuti ral a tu hngami zong khan hmu hna lo pekin i cuti a si caah cun ah mah hi cu tukhau zong a si lo a thli thup in ṭuan ah ṭha lai tiah an ti i Kawl cu mifim an si caah Kawl ngian khan khua khan thling thla i zan ah seh tiah an ti. Zan ah khan cucu hau cu an baoh i thli tein an lut i innka cu an baoh i a chung an vung luh tikah amah men rihei pakhat te lawng kha ihnak ah um kha an hmuh. Cu tikah ṭhupṭhep an tlaih, a ka an huh i khah kan siangpahrang pa nupi ah kan in lak hih tiah an ti. Ah, pei tlawmpal tein ka ka cu vun dorh te ko tiah a ti. Zeicahtiah mah khan chizawh te, chizawh fim ngaimi te khi an ngei an ti. Bia ka cah ta lai hi chizawh te hi tiah a ti an ti. Chizawh te cu khah si ahcun tainam kong a rung a hung tlun tikah mah hi thil sining vialte hi na chimh lai. Cun nangmah rak in that sehlaw na zun thil te hi tingtang a run ser selaw cuticun tainam kong cu rung ve te seh. Cuka cun kan i tong te lai tiah a ti an ti. Chizawh te nih cun e ka bawinu va kal ko na ka cah ning tein a si ko lai tiah a ti. Mah khan Kawl ralkap nih cun an kalpi i tiva lei cun an vun zuanpi zok i rannak in lawng cun siangpahrang pa inn cun phanhpi an ti. Siangpahrang pa cu a lawm tuk i ah hi tluk nu dawh le nusam ṭha mah hi pei siangpahrang nu si awk cu si cu tiah a vun ti i siangpahrang ṭhutnak ah cun a kam ah khan a ṭhutter ve an ti. Hmasa nupi kha kehlei ah atu menrehei orhlei ah ṭhutter. Cu tikah hmasa nupi hi a lungfak a ngaih a chia i mah hihi a hlan ah ka hna tla ko sihmanhsehlaw atu ah a hmuh cangka muidawh samṭha a si caah orhlei a ṭhutter. Cucaah cun hi siangpahrang nih an fa ngeih lai Laihrin nih pei an kan tei cang lai hi tiah a ti i lungfak ngai khin a um i a tlangpi pawl zong kha mah ticun a chimh hna an ti. Cu tikah khua an ruahmi cu ah mah cuti si ahcun mah hi thil hi pakhatkhat in kan tuah lai. Zeikhum va si hmanh ah hi menre hei hi a lu kan hloh khawh nakhnga kan tuah lai tiah khua an khang an ti. Cuticun Kawl khua cun Minrei cu khua sa. Tainam kong cu khua le tlawnnak kan sau nawn pi a rau ve, a hung tlung. Inn cu a zoh i hauhruang zong aa bohmi a hmuh. Inn ah ka lut lai ti innka aa bohmi ka hmuh tik aw hihi cu pakhatkhat te rak cang cang hi a ti caah khua khan zeidah a cang ti kha hal duh ah khua sawi a auh hna hung chuak tuah a ti hna ruanchan cing la zong cun chuak. Zeidah si ma hi tiah hal tik hna an hngal lo pakhat men nih ziah ṭha tein nan rak veng kun lo maw ṭha tein pei kan i cah tak ko hna kha amah zong pei ṭha tein ka chimh ko cu tiah a ti. Cu tikah a kan hngal hrim lo dakaw him tein a um ko ṭha tein aa kholh tawn bang aa kholh ko kan i hmu lengmang ko hna zeitin dik mah hi zanzan khat karlak te ah hun cang sualmi a si. Hihi zeidang a si lai lo. Minrehei cu muidawh samṭha a si caah Kawl nih an hung lak a si ko lai tiah an ti an ti. Cu lio caan cun chizawh te kha a ra chuak i innchung ah cun lut i a bawipa cu a chawnh. Ka bawipa, ka bawinu cu Kawl siangpahrang pa nupi caah Kawl ralkap nih an lak cang. Cucaah cun bia ka cah tak hi tihin nangmah hi run that te sehlaw a zun na zun thil te hi tingtang ah rak ser sehlaw cuticun tingtang tum pah tein Kawl siangpahrang inn ah ra te seh tiah an ti tiah a chimh an ti. Ah si ahcun kaa lawm tuk. Asinain cutluk chizawh fim te kan in ngeihmi cu kaan thah ko lai pei dik tiah a ti. Chizawh te nih aw si lo cu ka bawinu na hmuh ṭhan ah tiah a ti. Cu tikah khuami dang zong nih cun ah si tak an ti. Tainam kong nih cun chizawh te cu a thah i a zun thil te cu a chem i a puar kha tingtang te cun a tuah an ti. I cucu a sullam cu atu i Lai tingtang tummi khi a hlan ahcun sazun thil in an rak tuah an ti. Asinain atu cu dimthawl dur te khin tuah a si cang. Ka Lai tingtang thawhkehnak zong khi a si ve ti an ti. Cuticun Tainam kong cu tingtang te cu tum i hla a phan a phan i Kawl khua lei cun a kal an ti. Kawl khua hung phanh tikah tingtang te cu aa tum i khua luh lo khan khualu khan hla a sa an ti. Cu tikah Kawl pawl cu an chuak i, "Aa, ziah mah cucu te cu ngaih a nuamh tuk ṭung, zeidah a si hnga?" tiah an ti i a thawng pang le a hlasak le te hna kha an hla ti ah mah bantuk cun mipa pakhat a si ko. Aa dawh ngaimi a si. Tingtang tum a thiam ngai tingtang te khi si ti an ti. Mah cucu Kawl nih tayaw ti an tinak zong khi mah cu ka cun a ra ti an hei ti tuanbia cun. Cu tayaw te cu aa tum i a va kal i siangpahrang inn pawng khan hla a sa an ti. Cu tikah min rihei nih kha kha theih i aw tu hi ka biacah ning in a ra cang ti ka hngalh tikah siangpahrang pa sin kha siangpahrang pa mah cucu tingtang tum thiam te cu tayaw tum thiam te cu au u law mah hika na hmaika te hin hei tum selaw hei ngai selaw a hlasak te zong hi ka lung a riam ko hnga ti khin a ti an ti. Siangpahrang pa nih a a si cu bantuk cu kan hmuh balmi zong ka si ve lo caah hei au u tiah ralkap pawl ka ti hna i an bau i tainawm kong cu siangpahrang nih cun lut ve. Siangpahrang ṭhutnak hmai ah cun cu sazun thil tingtang te cu atu mi hla cu san te ngaih nuam ngai ti an ti. Menrehei nih khan ṭha tein a mit kha a ṭheh i cuticun siangpahrang inn ah cun an umter ve i rawl zong an pek. Ṭha tein an zohkhenh. Siangpahrang pa nih minum ko tingtang tein na tum lai i puai le lam hung chuah tik zongah nangmah hi fawh hmai ah hmaisuang kan in chiah lai hi ka ti a si ko ti khan a ti ve an ti. I nikhat cu Minrahi nih khan tainawm pawl cu khah ka dua mah hihi ka tinak sullam cu a thli tein kan le te lai. Kan le lai i kan umnak khua khan kan um ti hnga lo. Khua hlatpi ah kan i ṭhial te hau hnga. Cu lo cun hi hna nih hin kan ngol ti hnga lo ti khan a ti an ti. Tainawm kong nih a ṭha tuk ko tiah khan a ti. Cucu zeitik dah ni le caan si lai ti kha an hngak. I puai an tuah tikah hin a ṭha bik lai tiah an i ceih an ti. I cu lio caan ah cun zeidah rak chuak ve kan ti cun siangpahrang nu nih khan a tlangpi pawl kha a chimh hna i mah hna rawi ding kha a timhmi kha si cang. Men rihei kha rawi ding kha si tainawm kong tu cu a va si zong kha hngalh mi a si lo. Cucaah cun men rihei thahnak ding caah khan a tuahter hna an ti. Cucaah cun men rihei kha nan sawm lai khat le ah kholhnak le lutawlnak nan kalpi ah i lamh dingin vainam kap nih haar chiahpiak u law i lamh seh. Cuka cun a ril lai a va tluk tikah khatlei a ummi vainam nih khan a thinmak ah an sawh te seh. Cucu a ṭha bik lai. Khakha siangpahrang pa a rat tik zongah mah hihi ral an luhnak zawn a si caah ral nan rat sual ti kan chiahmi ah khan amah tein a va kal sual te nan ti te lai ti khan a ti hna ti. Cuti an rak tuahmi kha hohmanh hngalh lomi ka si kaw. Mah lio caan ah cun Kawl puai cu kan tuah lai tiah an i tim i cu an i tim ahcun Tlainam kong zong cu tingtang te tum le hlasak ding khan ṭha tein an chim i e tiah a ti hna. I puai kan tuah cang lai an ti ah khin tlik cu an i zal ve. Tlik i an kal tikah khan kaa dang lam i va kal ngam kha si ve ti lo i mah ka a thuk te lei cun kal cu hauh caah mah cucun vung kal hna kaw Menrei kha hmai a sa tainam kong nih khan hnulei khan a zulh. Cuti an kal lio ahcun an chiahtak bantuk khan vainam kap hnih har cu Menrei nih khan aa lamh sual i a kepha cu a tan dengmang ti khin um ti. Cu tikah tainam kong cu a lau i zei si ma cu ti a vun domh thi lawng te khan zual dih cang. Khatlei ah khan a va tluk ahcun vainam nih khan rak sawh ding a si. Asinain tainam kong nih khan a hmuh caah vainam cu a lak i amah nih khan aa put an ti. Menrei cu rah kan lek un lai, kan puak lai tiah a ti. A puak i an le i lamhlapi tiang khi an le cang. Laikhua lei hun phanhnak ding ah le a hla rih a ba ve fawn. Cun Menrei hi thiphai nih a lak lai ti kha a ruat. Cucaah cun zeikhum si hmanh ah na hma hi kan tuam hau tiah a ti. A ke a kepha tan dengmi cu ṭha tein ramlak a ummi ṭul le hri le si le ai khan an tuam i mah ticun inn lei ah kalpi ding kha a si. Cuti si tikah vainam pakhat aa putmi te khan a si. Kha a si ahcun zei kan ti hnga ka dawt hika te nang rak ṭhu law kan rawl zong a ṭam tuk caah khatlei ral i khuami te khin rawl ka va hal hna lai tiah a ti te i a ti i bur chung te khan a thu ta. Cuka cu a va kal i rawl cu a va hal hna. Rawl cu an rak pek i a rak put i an nuva te cun an ei an ti. Mah lio caan ah cu zeidah hung chuak an ti si ahcun siangpahrang pa nih khan mah kong kha a hngalh i tlangpi pa pakhat nih khan siangpahrang pa cu a chimh. Mah ti cun pei kan siangpahrang nu nih a kan ti ma cu si ko cu ti ka si. Siangpahrang pa cu a thin hung ngai i siangpahrang nu zong cu ka thah lai tiah a ti nain tlangpi pawl nih khan an zaampi hmun dang ah an kalpi ve an ti. Cucaah cun kha hung dawi hna u tiah siangpahrang pa cu a ti hna. Ha an hun dawi hna tikah mah ka cun an hun hmuh hna. An vun zoh tik hna siangpahrang ralkap an si caah an lau. Cu tikah tainam kong cu Menre i puak bu an lek khawh kha si ti lo Menre tu kha maka te khan rak i thup ko law ka rak in lak ṭhan te lai tiah a ti an ti. A thli he ralkap nih khan an dawi lengmang an dawi lengmang a ba tuk cang. I Lai khua a hung phanh tikah cun a bat tuk nung khan a tlu i cuka cun a thi an ti. Kawl ralkap nih cun an hmuh tikah a thi cangmi kha si zeitin ti awk ṭha lo i Lai pawl nih khan zeidah mah hi si ti an ti tikah maticun pei siangpahrang pa nupi a fir cu ti khan an ti tikah hin Lai khua zong cu a ruah an hngal lo ziah a nupi men rihei pei um cu zeitin a si hnga tiah an khuaruahhar an ti. Zeiti men in a hlei tu a kho ve ti lo a thi cangmi si Kawl ralkap zong cu an kir. Cucaah tainam kong cu khuami nih khan an lak i ṭha tein an vui an ti. A thlan zong ṭha tein an ser. Hmathahnak zong an tuah. Lai phung i tuah awk a simi vialte zong khan tuahpiak ti an ti. Menrihei cu a kehma cu fak tukmi kha a si fawn hoi. Zeiti tuah awk sa ṭha lo, an ka hmuh lai ti le phang. Cucaah cun zan ah ṭhiangṭhunh te ah ṭhun in duhsah tein lam in a kal i thawngpang theih poah ah lamkam ah aa thup. Cuticun a kal lengmang i a ke hmapi ahcun mah cu Lai khua te cu nihnih hnu ceu ah hung phan an ti. Nihnih hnu si tikah a va kha a thlan tho. an rak ul le thlan veh a va cut hrawng ah khin a va si cang. Cuticun a hung phan ve i an khuaruahhar dih ziah zeitindah maw cu si kun tainam kawng cu a thih ṭung ti an ti. Cu tikah a khuaruahhar tuk ve. Ziah zeicahdah a thih ti tikah Kawl ralkap nih khan dawi lengmang a hung tli lengmang i a baat tuknak te a thi ko, an hliam lo, an khuai lo, zeitin hmanh ti lo, kanmah nih kan hmuh ko tiah an chim. E si ahcun a thlan ah rak nan ka kalpi lai tiah a ti hna. A thlan ah cun kal rih awk si lo, thlan kan veh rih lo cu ta, thlan pho kan ulh a vung thian pe si ko rih hi ra ko inn ah rih in tiah an ti. E tiah ti an puak i inn ah cun a ke hma zong si ṭha tein an thlop piak i an men piak an ti. I menrehei cu khua rua te zan ah a hngilh kho ti lo. Cucaah cun a zei khum si hmanh ah zan ah hin keimah nih a thli tein zan ṭim ah meifar ceu ka kawl ko lai tiah a ti i meifar ca ah nih thlan thar umnak paoh cu he a kawl i a hlatnak ka bik ah khin an va vuinak cu a si fawn. A kawl lengmah a kem pha fah phah zong siseh a va hmuh. A hmuh tikah aw hika te hin pei an vui hi a ti. Tuhmui aa kenmi te khan thlan cu a hlai duhsah tein a hlai lengmang a hlan hlai lengmang a zan ṭim cu si kaw dei lei dengmang ah khin thlan khar cu a hun peh mi. Cuka ah cun a va ruak te cu a hmuh. Cu tikah ee hika te hin kan nih pahnih cu hmunkhat te dihṭi ko a si tiah a ti i a va pawng te cun a vung it ve. Cun thlankhar cu a vun khuh hna i a rukpi aa chuah i a thin hmakan amah le amah kha a sawh. Cuka cun Menrehei cu a thi ve an ti. I a thaizing khua dei tikah Menrehei cu an zoh um ti lo. Ziah zeitin dah si ma cucu tho kha zoh zok tu a si tiah khuami nih cun an ti. An va kal i thlan cu an va zoh tikah rak i hlai dih cang. Thlankhar aa khup ko. Mah hi zeitin dah si hnga aw, Kawl nih maw an lak ṭhan kun hnga? Kawl nih maw mah thlan hi an hlai hnga? Zeidah an tuahnak si hnga? Thlankhar cu vun kau ko tuah u tiah an ti. An vun kau tikah a chungah cun menrehei zong cu a rak thi ve cang i hrukpi te kha thinmaka sawh kha an hmuh. Aw, an i dawtnak hi tluk pe rak si hi. Sihun le an nuva te nih kan thlan khat ah va ciam ko kun hna seh tiah an ti. Thlan khar cu an khar i thlan cu an chilh ṭhan i dawh tein an thlan cu an tuahpiak hna tiah an ti. Cucu Menrihei le Tainam kong tuanbia cu si. Hi Tainam kong timi hi philh lonak caah nihin tiangah thingkung ah a tlaimi te namkawng bantuk a tlaimi te khi tainam kawng ti an sak. Kawl nih cawngsia ti ti an timi khi si. Mah cu a sullam cu tainam kawng nih siangpahrang nam a hun i phorhmi vainam bantuk a si vemi a tlai pakhat te a si caah ti an ti. Tainam kawng zong cu a min cu a si. A vun putmi zong nam a si caah cuticun min an sak an ti. Men rihei tu hi cu pangpar min ah an sak i thingkep par lakah khin men rihei par cu a um i a par hi a bor a ṭha tuk i a sau ning cu sau ning cu lam khat ring lo tiang hi a phan ti an ti. Mah cucu thingkep par phun cu a aihremi pawl a si. A haw zong hmui ngai i tuchung ah khin thing cangcang an umnak lak khin a um ṭheu. I cheukhat nih cun inn lei zong ah cingmi zong an um pah ṭheu. Mah cucu men rihei le tainam kong timi tuanbia si. Ngakchia cinken awk zongah a ṭha ngai vemi a si.